Nyob zoo txhua leej tag no cov niam cov txiv, hnub no kuv Yaj Koom hais muaj xov xwm zoo yuav coj los qhia rau peb sawv daws tau mloog yom. Twb tias lub tuam txhab nyob hauv teb chaws Los Tsuas muaj ib tsab cai hais txog tias kam xam lab ntawm kev xauj ntawd yuav tsum kom caij ua nyiaj kib nyob teb chaws Los Tsuas, thiab yuav tsum eev rau a tas liab piaj ntawm tej lab hnub ntawd kom muaj kev ncaj ncees dawb huv thiab kev kam sau se ntawd yuav tsum coj los qhoj ngab pab mas heej lab ntawd kom txhua nrho. Yog li peb sawv daws los mus saib ua ke yom. Tsoom hlob tuav tuam txhab nyiaj txiag nyob teb chaws Los Tsuas tau tawm ib tsab cai kas xab pab lej thim 2137 nyob rau hnub vas thib 14 lub 8 hlis 2024 rau cov neeg los yog cov kas caj taab uas ua lag luam nyob teb chaws Los Tsuas thoob plaws hauv teb chaws Nplog, hais txog kev them se nyob ntawm teb chaws Los Tsuas los yog teb chaws Nplog yuav tsum tau them nyiaj Nplog raws li txhua txhua hnub uas a tas liab piaj ntawd. Eev rau kod mais hais txog kas them se thiab uas them phas xim nyob teb chaws Los Tsuas xab pab lej thib 66 xab phas heej xaj hnub vas thib 17 lub 6 hlis 2019. Eev raws tsab laj thab npas nab ntawm tus tuam tswv teb chaws hais txog kas them se nyob hauv teb chaws Los Tsuas xab pab 002 nqis hnub vas thib 17 lub 6 hlis 2021. Eev raws qhov tuaj loos hais txog kas khaj vaim ntawm lub tuam txhab nyiaj txiag teb chaws Los Tsuas xab pab lej thib 6118 nqis hnub vas thib 10 lub 12 hlis 2021. Raws caij kas ntawm hoob vaj kas teb chaws xam nab ngas laj thab npas tis xab pab lej thib 779 nqis hnub vas thib 13 lub 7 hlis 2021. Eev raws nees xwm ceeb toj khoom thab nas khas uas nyob rau teb chaws Los Tsuas xab pab lej thim 109 nqis hnub vas thib 10 lub 8 hlis 2021 no. Eev raws li kham him uas kas xim nas ntawm laj thab npas tis hais txog tuam txhab nyiaj txiag hnub vas thib 2 lub 8 hlis 2024 rau cov uas lub tuam txhab uas sau se xab pab lej thib 5258 nqis hnub vas thib 26 lub 7 hlis 2024 no. Phwj kom kas them se txhua txhua yam nyob hauv teb chaws Los Tsuas ntawd nws thiaj toob raws li kod mas thiab raws li tsab cai uas tau cog lus ntawd kom thoob plaws lub teb chaws Los Tsuas. Yog li ntawd lub tuam txhab nyiaj txiag thiaj tau ceeb kas los rau cov tib neeg los yog cov kas caj taab uas ua lag luam txhua yam nyob hauv teb chaws Los Tsuas xws li tias ib, hais txog cov tib neeg los yog nij tib npub qhum los yog kas caj taab nws yuav tsum tau them phas xim, a kos los yog xab xim, qhaj thaj niam, qhaj npaum li kas los yog qhaj pab mwm, phaj laj npub thaj nas khas los yog uas ntawm uas qhas nkees heej xaj ntawd raws li cov nyiaj xov los yog nyiaj us los yog lwm lwm yam los kav liam raws li txoj cai uas ob leeg tau cog cia ntawm uas cov khoom khoom kas thiab tus hab maum ntawd raws li kas xim nas uas xwb qhaim tus ceem eev raws maj tam uas 31 qhov kod mais vaj duab kas khoob khoom xa xa a kos tsab cai xab pab lej thib 66 xom phos xom nqis hnub vas thib 17 lub 6 hlis 2019 thiab ceeb kas qhov hoob vaj kas xam nab ngas laj thab npas tis lej thib 799 nqis hnub vas thib 13 lub 7 hlis 2021, tab sis yuav tsum tau npas thwb lais hab ngab pab mas ntawd pes uas nyiaj Nplog los yog xab kus nkees kib yom, phwj kas xab xum thiaj kab qhas nkees heej xaj tam kas ceeb kas xuab xaj a kos tej laj pab phej phwj tham a tas liab piaj qhov thaj nas khas uas txhua txhua hnub ntawd. Ob, xam lab av nom tswv los yog av lab ntawd xwb thiaj li muaj peev xwm xam lab uas nyiaj txawv teb chaws tau, tab sis yuav tsum eev raws li a tas liab piaj uas txhua txhua hnub ntawd seb nws paum li cas yuav tsum tau xam lab li ntawd. Peb, moj rau koom xuab xaj a kos los yog koom khoob khoom xab xim khoom lab thiab koom khoob khoom laj xab hab kib kas loos thwm thiab kas pab kas phais los yog phaj xuaj thib kiaj qhoob ntawd yuav tsum tau nqis xub nyub phwj pheb tsab cai no rau sawv daws pab tis npab kom uas ncaj ncees dawb huv thiab hab pab kas kas keb lais hab ntawd kom nkag muaj pab mas heej lab kom khoob thuab. Huam nab, tus vaj kas huam nab hoob kas thiaj xum cib qham mus qhum. No kuj yog ib tsab cai uas tsoom hlob lawv tau ceeb kas tuaj rau kom sawv daws tau tsum cov tab pab tis npab. Yog li ntawd vam thiab cia siab tias peb cov niam cov txiv txhua leej txhua tus, tshwj xeeb yog cov niam txiv laj mej pej xeem nyob teb chaws Los Tsuas sawv daws yuav tsum tau cab tab pab tis npab es peb txhob ntshaw cov nyiaj txawv teb chaws thiab peb yuav tsum tau siv nyiaj kib, peb tsum tau ua raws li tsab cai no thiab thiaj li peb cov nyiaj Nplog thiaj tsis poob nqis thiab peb ua yam twg los thiaj li yuav raws siab xav. Yog tias nom tswv ua li no tuaj los yog tias sawv daws tsis cab tab pab tis npab li sawv daws ua li niaj hnub tam sim no ces peb cov nyiaj kib no nws yuav ua qhab, ces thaum no ua qhab tuaj ces khoom no kim ces sawv daws ho tias cas yog nom yog tswv ho tsis saib tsis xyuas. Yog ntawd vam thiab cia siab tias sawv daws yuav tau Cov teeb pab tim npab raws li no, txhawb siv nyiaj txiag teb chaws ntau dhau. Txawm yuav siv no los yuav tsum ees raws a tas liab piaj txhua hnub ntawd. Nej saib tej qe no kawg nkaus, yog ib teb rau 70 80 txhiab xwb kim kawg nkaus lawm. Yog li ntawd vam thiab cia siab tias peb cov niam cov txiv teb chaws Los Tsuas no peb nyob teb chaws Los Tsuas peb tsum tau siv nyiaj Los Tsuas, es peb cov nyiaj thiaj muaj qhab. Yog li ntawd hnub no kuv Yaj Kaum hais los ntsib sawv daws no xwb. Thaum kawg no vam thiab cia siab tias peb txhua leej txhua tus yuav ntsib kev noj qab nyob zoo thiab tsis tas li ntawd. Nej pab saib hauv ko yog tias leej twg tsis tau nias lub tswb los yog lub taub teg hauv ko caum rau kuv no ces pab nias lub tswb thiab lub taub teg hauv ko caum txhawb nqa rau kuv Yaj Kaum hais thiab kuv tseem yuav nrhiav xov xwm los rau peb mloog dua yav tom ntej. Muaj lus ua tsaug ntau, sawv daws nyob zoo.